Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. I bas minggu enda uga beritandu senina Moriaku? Tentu mbelin pengarapen kami ras pertoton kami nandangi kam kerina. I ja pe kam ringan, baik wilayah Tanah Karo, wilayah Lau Baleng, Tiga Binanga, wilayah Medan, seh Lubuk Pakam, seh ku Siantar ras si debanna. Mejuah-juah senina Moriaku. I bas minggu enda tentuna, ngarap kita man Tuhan Dibata iajarina ras ipengasupna kal kita kerina. Gelah ngasup kita ngangkai kata enda, ngasup ka kita makekenca i bas kegeluhenta. Jadi, sope denga ipeseh kami kata enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. I bas keleng ras lias atendu man kami, Tuhan. Ajari kal kami nuriken kebenaren katandu. Pimpin kami salu kuasa si mbabai kami erpengangkan, kerna kuasandu nandangi kami. I bas Kristus kuhindu kerina si iperluken kami. Amin. I bas PA Morianta minggu enda mari sioge Kata Dibata erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 9, ibenaken ayat 36 seh ku bas ayat 43, iogeken kami man banta kerina. Bagenda katana. I Jope lit sekalak diberu si enggo tek, gelarna Tabita. I bas cakap Junani Dorkas ertina belkih beru-beru. Melala kal perbahanenna si mehuli janah isampatina kalak musil. Paksa si e sakit ia jenari mate, kenca maitna iperidingi kalak, iamparkenna i bas ruangen i datas loteng. Kuta Jope la ndauhsa i Lida nari. Kenca ajar-ajar si Jope megi berita maka Petrus paksa si e lit i Lida, isuruhna dua kalak ndahi Petrus alu pemindon maka pedas min ia reh. E maka ersikap Petrus jenari berkat ia ras si erlegi e. Kenca seh ia i Jope, ibaba kalak ia ku ruangen si i datas loteng. Kerina kalak si enggo mbalu pulung engkeleweti ia, dingen janahna tangis, icidahkenna man Petrus uis ras baju si enggo ibahan Tabita, asum ia nggeluh denga. Kenca bage isuruh Petrus kerina ndarat, jenari erjimpuh ia dingen ertoto. Kenca bage ialakenna kempak mait e janah nina, "O Tabita, kekekenlah." Imedakken Tabita matana janah kenca idahna Petrus minter ia kundul. Jenari ijemak Petrus tanna, isampatina ia tedis. Kenca bage idilo Petrus kerina kalak si tek ras diberu-diberu si enggo mbalu e. Iendeskenna man bana Tabita si enggo nggeluh mulihi e. Mbar kejadin enda ku belang-belang Jope, perbahan si e nterem kalak tek man Tuhan. Piga-piga wari dekahna Petrus ringan i Jope, i rumah sekalak tukang kulit, gelarna Simon. Cibarendam pengogen Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta. Salam kekelengen, salam bahagia, ras salam sehat Moriaku kerina. I bas paksa enda tentuna man bandu kam kerina Moria si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda. Baik i bas Polonia Medan, kilometer 7, Pokok Mangga, bage pe Simalingkar ras si debanna seh ku Deleng Buntu, ras pe wilayah-wilayah si la tersebutken kami sada persada. Mejuah-juah senina Moria, seh ku Indrapura, seh ku Kisaran, seh ku Siantar kerina. Salam i bas Tuhan. Tuhan Dibata si nemani kita ras si mpegegeh kita ngangkai katana enda. Jadi, adi ngerana kita erpalasken temanta, e me kap erbahan si mehuli. I bas kita nggeluh sebagai kalak si erkiniteken, usur kal sibelasken erbahan mehuli. Tapi erbahan si mehuli enda, tentu apakah kriteria erbahan si mehuli enda erpalasken kinitekenta man Dibata, atau kita erbahan si mehuli erkiteken ia temanta, erkiteken ia beluh mbuat ukurta, erkiteken ia kade-kadenta, ras si debanna? Tapi erpalasken perikopta si menjadi bahan PA Morianta enda, perbahanen si mehuli e icidahken erpalasken ulih kiniteken man Dibata. E ia si menjadi intina kal si harus sigelem. Erbahan si mehuli erpalasken kiniteken man Dibata. Jadi, i bas erbahan si mehuli e, Lanai lit je unsur rayo-ayo ras si debanna. Tapi i bas kita memasuki perikop si menjadi bahan peamorianta enda, ate kami ngangkatken piga-piga poin si menjadi penekanen. Mari si pertama si idah i jenda emkapen perbahanen kalak si tek, erpalasken kata enda. Perbahanen kalak si tek si uga. Adi sioge i bas ayat 36, perbahanen sekalak diberu si tek, si tading i Jope, emkapen Tabita, ntah pe Dorkas. Kegeluhenna i bas ncidahken perbahanen si mehuli. Tepat sasaren kal ia mbereken perbahanen si mehuli e. Tentuna perbahanen si mehuli la hanya dari karakter yang dia miliki, tapi lit actionna, lit enda buktina tandana ia erbahan si mehuli. Alu cara kai? Peduli. Ernanam ia i ja pe ia itamaken. Si idah kai bentukna ia ernanam? Melala kalak musil isampatina. I ja kal gia kapndu kita tading, kalak musil e lit nge lalap i sekelewetta. Tapi siapa yang menolong mereka? Siapa yang peduli kepada mereka? Adi la kin kam ras aku. Kai harus ilakoken? Adi Tabita enggo enda ilakokenna. Mbereken penampat amin pe secara mendetail, la enda ituriken kai-kai bentuk pemerena e, ntah pe penampatna e man kalak musil. La terjeng e ngenca senina Moria. Tapi dia peduli kembali kepada diberu-diberu si enggo mbalu. Tentuna diberu si enggo mbalu enda, la hanya status mbalu ngenca lit bas ia, pasti kemiskinen e pe lit kang enda inanamina. I jenda me ibahan Tabita rikutken kemampuannya, memiliki talenta, mbereken uis ia man kalak si enggo mbalu, ijaitna baju lako banci enda iberekenna man diberu-diberu si enggo mbalu ndai. Kai si ilakoken Tabita enda berdampak erguna kal, seh maka tersampat kal kalak si iberekenna perbahanen si mehuli e, kalak musil, diberu si enggo mbalu ras si debanna. Artina enda me teridah perbahanen si mehuli si icidahken kalak si tek. E maka ate kami ngangkatken bagin si peduaken, i bas kai si ituriken erpalasken bahanta enda lit i je kematian, kematen. Ise kin akapndu manusia la kehilangen? Adi sosok si nampati si mehuli enggo igejapken kalak i bas kehadirenna, pasti kehilangen. Sekalak diberu emkapen Tabita, alu kemampun ras talenta si lit i bas ia, semasa hidupnya dia berdampak kepada orang lain. Tapi ujung-ujungna kematen enda la banci lang harus ibentasina. E maka megati ninta, ula mehulisa kal kita, adi mehuli kal kita lampas mate, ningen me bage. Situhuna kalak si tek labo perlu sibelasken si bagena, ras la perlu kita mbiar kerna kematen. Sebab arah kematen, tentuna kita enggo iajuk, enggo iajari bahwa kematian bukan akhir dari segalanya, tapi kematian adalah awal kehidupan baru bersama Tuhan. E, kuakap enggo tehndu kerina. Saja ngenca siidah kematen Tabita. Nterem kal kalak tangis. Diberu balu-balu ndai kapndu babana ulih pemere daripada Tabita ndai. Cidahkenna man Petrus. Enda buktina kami kehilangan. Dia sangat peduli kepada kami. Bahwa kai si lakoken Tabita enda sewaktu ia nggeluh, tersampat dingen tertolong kal kalak arah kehadirenna ras pemerena. E maka ketika Tabita enda mate, nterem kal kalak kehilangen. Jadi i bas kehilangen ia ras Tabita enda, la banci lang adi tersampat kalak si nterem banna, adi lanai ia je, pasti duka kehilangen e sangat mendalam kal man kalak si nterem. Kalak musil, diberu balu-balu, ras ise saja pe si ndeher ras Tabita. Sangat kehilangan. E maka ketika jumpa diberu balu-balu ndai ras Petrus, Ngandung kal ia kerina. Artina kesedihen e nuduhkenca bahwa megati arah kesedihen si lit i bas kita, megati lanai siidah rancangan Tuhan man banta. Megati kita lupa akan kebaikan Tuhan, megati kita lupa akan kuasa Tuhan si ngaturken kita kerina. E makana si peteluken jenda teridah bahwa la hanya kematen e ngenca berakhir nama Tabita. Tapi arah kehadiran Petrus si ipakeken Dibata, Dia bisa kembali membangkitkan Tabita i bas si mate nari. Bahkan enda penting siinget man kalak si tek. Usur kataken Petrus i jenda. Kalak si tek. Artina, kekeken i bas si mate nari enda enggo berita si igaungken man kalak si tek. Kita pe masa si genduari. Ula kari sinen, ini kan zaman Petrus. Tapi zaman sekarang belum ada kita lihat orang yang sudah mati dibangkitkan kembali. Ingat, kedatangan Tuhan Yesus akan kita nantikan. Yesus enggo leben nikapken ingan man kalak si tek man baNa kerina. Dan Yesus menunjukkan sosok diriNya kepada dunia, ajar-ajarNa, bahwa Ia enggo keke i bas si mate nari. Artina kekeken Yesus enda erbahanca kita semakin percaya gelah ula erkite-kiteken lit si mateta, ntah pe keluarganta, ntah pe anakta, ntah pe orang tuanta, ras si debanna, erbahanca bertahun-tahun kita larut dalam kesedihan. Memang payo nge, ya, kita kerina sedih dan tidak bisa kita lupakan orang-orang yang tersayang pergi meninggalkan kita dari kematian. Tapi i jenda kataken Petrus man bandu kam kerina kalak si tek, orang yang percaya akan dimenangkan dalam situasi kesedihen e, akan diubahkan air mata menjadi permata, nina i bas kitab Mazmur. E maka i bas PA Morianta enda, uga kita kalak si tek enda percaya, ikhlas, dan tahu bagaimana itu rasanya kehilangan dengan orang-orang yang baik dan orang-orang yang hebat. Tapi orang yang percaya tidak boleh larut dalam dukacita. Bangkit kita bersama iman seperti Petrus membangkitkan Tabita i bas si mate nari. Kalak si ngandung ndai pe kerina iberekenna ketetapen ukur bahwa apa yang menjadi dukacita mereka diberikan kekuatan melalui kegeluhen si ibereken arah Tabita. Jadi senina Moria, adi sinen kerna kata enda, erbahan si mehuli. Si penting si idah i jenda emkapen erbahan si mehuli e. Kita uga selaku Moria. Kai nge enda si enggo silakoken i bas kita ncidahken perbahanen si mehuli? Apakah hanya kita mehuli nandangi kelompokta? Apakah kita hanya mehuli nandangi sekelompok orang yang kita sayangi atau yang bisa membuat ukurta senang? Apakah kita bisa berbuat baik kepada orang yang menyakiti kita? Apakah kita bisa berbuat baik, erbahan si mehuli tanpa rayo-ayo man ise saja pe? E maka di bas Kerja-kerja rusur katakenna kai senina Moria? Adi ngelai kam nen pingganna ula nen ayona nina me bage. Gelah kita kerina enda berikanlah kepada orang yang membutuhkan. Ula ayona nen nina. E ia, sada hal kata bijak kalak Karo enda si erbanca kita nggeluh ula sempat rayo-ayo kita i bas praktek erbahan si mehuli. E maka i bas PA Morianta minggu enda, marilah kita kerina Moria. Kai si man usihen i bas kita nari? Man teman-temanta Moria, man anakta, perbulangenta ras perpulungen ni Tuhan, bahkan keluarga kita, apa yang mereka ingat ketika kita meninggalkan dunia ini? Apakah kesabarenta, ciremta, perbahanen si mehuli e, kepedulian kita, empati kita, aksi kita dalam hal yang baik, lit nge man ingeten bas kita nari? Tentu pasti lit. Saja ngenca mari sikembangken terus Moria, gelah kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas minggu enda, tentuna Moria semakin hebat, semakin baik i bas erbahan si mehuli man kerina jelma. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, lit telu si menjadi diskusi, bage ka pe aksinta. Ogeken kami si pertama, perbahanen kai nge si ibahan Dorkas man diberu balu-balu? Perikopta jelas kal nurikenca Dorkas erbahan baju, mbereken uis man diberu balu-balu enda. Artina, tersampat kal kehadiren sekalak diberu man kalak si deban. Diberu balu-balu e pe tersampat arah kemampuan kita untuk bisa melakukan satu hal kepada orang lain. Bagi si icidahken Dorkas man diberu balu-balu ndai. Si peduaken, perbahanen si mehuli kai si banci tole sibahan kita guna seisi jabunta, gereja bage pe sekelewetta, si banci erbahanca jadi sada dalan ia nandai dingen ngejapken keleng ate Dibata. Kekelengen Dibata lebe man banta, kita sebagai anak-anakNa kai kin si gejapken? Sada lebe, Dibata e Maha Pengasih dan Pengampun. Kita pe selaku nande, i ja ras kai pe kondisi si idalani kita nggeluh, nande e banci jadi guru i bas mengampuni i bas seisi jabunta. La lit Moria si la ngasup mengampuni, sebab biak si mehuli si ialoken kita i bas Dibata nari emkapen lit pengampunan kepada kita. Uga akapndu adi i ja pe Moria i bas GBKP enda, pelaku utama yang bisa mengampuni adalah berasal dari Moria e kerina e, dendu hebat e. Ula kari sebalikna, Mamre mesunah mengampuni, anakta mesunah mengampuni, tapi yang paling sulit sekali mengampuni adalah Moria. Ula sempat bage senina Moria, sebab kata Dibata enda, kai perbahanen kai nina. Tentuna em sada hal perbahanen si mehuli si banci silakoken kita. Selain peduli, ya, kuakap kerina enggo lit biak kepedulienta, tapi perbahanen si mehuli i bas mengampuni ndai. Mari, ula lit si tading-tading si la ngasup mengampuni. Bukakan hati kita erbahan si mehuli, sebab bersumber dari hati yang baik tentu mempengaruhi perilaku yang baik. Cidahken ras aksi enda sibuktiken. Si nomor telu, kenca PA Moria enda, Moria selaku pribadi sektor runggun ngelakoken aksi perbahanen si mehuli mereken keriahen surprise man kalak si enggo metua Saitun. Artina enda penungkunen nomor telu la pe baca kami kerina. Adi aksi surprise nina, apalagi untuk Saitun, hati-hatilah. Sebab ula senggeti adi enggo Saitun, banci kari sakit rempet ia. Artina, banci saja aksi, kai si la pernah silakoken perbahanen si mehuli, ya wujudken bage sajalah, ula nenggeti jelma genduari. Sebab banci saja kari kalak sengget, labo keriahen si turah, tapi sada masalah si banci turah i bas kegeluhenta. Tapi i bas penungkunen nomor telu enda, aksi ngelakoken erbahan si mehuli, si langa pernah silakoken e, lakukan. Jadi la hanya sieteh tapi cidahken i bas perbahanen. Enda me si menjadi bahan PA Morianta minggu enda. Selamat mengikuti PA Moria man banta kerina Moria kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ajari kami tetap makeken ras ngangkai kataNdu, Tuhan. Sempurnaken pemeteh kami ras kengasupen kami i bas ndalankenca. Pasu-pasu kerina Moria i japa pe ringan, gelah jadi Moria si hebat erkiniteken, bage ka pe erpengarapen man baNdu saja ngenca. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amen.